Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Khalaqal insana 'allamahul bayan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yasyfi sudura qaumin mu'minin, wa yudhhibu ghaidha qulubihim. Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum mau'izatum mir rabbikum wa syifaa'un lima fis suduri wa hudaw wa rahmatul lil mu'minin. Yakhruju min butuniha syarabun mukhtalifun alwanuhu fihi syifaa'un linnas. Wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa syifaa'un wa rahmatul lil mu'minin. Alladzi khalaqani fahuwa yahdin, walladzi huwa yut'imuni wa yasqin, wa idza maridtu fahuwa yasyfin. Qul huwa lilladzina amanu hudaw wa syifa. Sadaqallahul azim. Syukur ngon pujoe barilah sama-sama tasanjung sajikan keupada Po teu Allah, nyang mana oleh Allah bak uroe nyang sangat mulia nyoe mantong neubri keuseumpatan tanyoe hirup nafah di dalam suasana uroe Jumat nyang dimuliakan oleh-Nya Ilahi Rabbi. Mudah-mudahan bak uroe nyoe tanyoe dapat tatingkatkan amal bakti dan ibadah keupada Allah. Doa rahmat dan seujahteura barilah sama-sama tasanjung sajikan keupada tokoh revolusi alam sedunia, yakni Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang mana oleh beliau nyang rela mati-matian memperjuangkan agama Islam di teungoh-teungoh umat-umat jahiliyah nyang biadab, nyang mempertuhankan berhala. Alhamdulillah, dengan berkat pengorbanan dan perjuangan Nabi geutanyoe beserta keluarga dan sahabatnya sekalian, sehingga tertanamlah Islam di dalam lubuk hati sanubari geutanyoe dumna sampai trok daerah nyang geuteucintai nyoe. Lôn tuan muliakan kepada Abu Muraja Masjid dan juga kepada Ketua BKM dan juga remaja Masjid Al-Furqan nyoe, dan juga kepada gurée lôn tuan mandum, dan yang teristimewa kepada seluruh sidang jamaah Jumat yang dirahmati Allah. Ma'asyiral muslimin, sidang jamaah Jumat nyang ulôn tuan muliakan. Marilah geutanyoe bertakwa kepada Allah dengan segala kesungguhan hati. Ketahuilah, Allah Subhanahu wa Ta'ala telah memberikan keistimewaan kepada sebahagian makhluk-Nya dengan kemuliaan dan kehormatan. Geuberikan kemuliaan dan kehormatan oleh Allah kepada manusia-manusia yang takwa, kon hanya menjadi hiasan bibir saja, akan tetapi takwa yang didasari dengan petunjuk Al-Quranul Karim. Maka dengan begitu, kehidupan dunia dan akhirat akan bahagia, di mana kehidupan yang demikian menjadi dambaan bagi setiap orang Islam di atas permukaan dunia. Al-Quran bukan saja mengajarkan geutanyoe masalah-masalah keakhiratan mantong, akan tetapi masalah duniawi dan ilmu pengetahuan juga diajarkan di dalam Al-Quran. Bahkan Al-Quran menjadi obat bagi segala penyakit nyang na lam dada geutanyoe manusia. Teuh bukti teuma lôn peugah jeuet keu ubat bak nyang na penyakit bagi manusia. Sebagaimana Allah berfirman, "Bismillahirrahmanirrahim. Wa yasyfi sudura qaumin mu'minin," dan disembuhkan di dalam dada mereka itu, qaumin mu'minin, segala kaum ureuëng mukmin. Ureuëng nyang baca Al-Quran akan dipuléh segala penyakit oleh Allah kepada ureuëng mukmin. Peue jeuet lôn angkat tema Al-Quran uroe nyoe. Lôn that-that lôn kalon uroe nyoe keuhidupan manusia jinoe ka lalô bak media-media sehingga ka tuwoe lé geutanyoe untuk tabaca Al-Quran. Ya that-that lôn geutarék keubeureukataan Al-Quran. Mudah-mudahan bak uroe nyang sangat mulia nyoe, memang mandum teungku khatib geupeugah geuyue baca Al-Quran. Teungku A peugah meunan, Teungku B peugah meunan, Teungku C peugah meunan, sampai Teungku Z peugah geuyue baca Al-Quran. Akan teutapi, bak abah teungku teuh, Allah geujak peuduek hidayah hati tanyoe. Kadang siuroe nyoe bak lôn peugah neudeungoe lé ureuëng droeneuh. Bék beurokon kadang Al-Quran, bak neupike yö hantu jak u keudè bloe Al-Quran. Troh rumoh peuduek Al-Quran ateueh bara pintoe, bék tamong hantu. Aleuh peuduek mana teucok-cok, mubuet hantu lam rumoh gobnyan. Mubuet iblih peugah teuk paké lam rumoh seuuem, tacok Al-Quran tabaca. Bék sampai enteuk geutarék keubeureukataan Al-Quran. Wa yudhhib ghaidha qulubihim, dan geupeugadôh keumarahan nyang na lam dada. Ureuëng-ureuëng nyang seuring baca Al-Quran akan geupeugadôh peunyakét keumarahan lam dada. Maka tatanda, teukeudi na rapat i meulasah, teukeudi na rapat bak masjid, hana peue-peue ka lé gobnyan beungéh, neutunyok ramé-ramé sang jeuet baca Quran. Nyan langsong geupiôh, han geutanyoe beungéh droe geuh lé. Meunan cit bak rapat bak meulasah ka au, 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 au beungéh, tunyok ramé-ramé, jareueng that sang baca Quran. Malée aku. Nyoe kon tegom paki, tatamah lom, maka han piôh-piôh paki. Karena peue jeuet? Beungéh nyan daripada iblih laknah. Min syarril waswasil khannas, daripada syaitan yang bersembunyi. Alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, dibisikkan lam dada manusia. Buet jih, buet iblih. Maka neubaca Al-Quran sabe akan gadôh, yaitu peurasaan geulap nyang na lam até geutanyoe, akan timbul cahya jiwa deungon seubab keujeurnihan Al-Quran. Yakinkanlah, nyang ipruh lé iblih nyang ka jeuet keu itam até geutanyoe, yakinkanlah akan bersinar kembali. Karena memang buet iblih nyang ba, yaitu beungéh, maka tamudhu, tabaca Al-Quran, yakinkanlah jiôh keumarahan ataupun deundam nyang na bak geutanyoe. Bék gara-gara peukara buet lé geutanyoe ka meudeundam. Kadang-kadang yaitu efek samping, beurokon geutanyoe sabe-sabe bersama saling jieb kupi, gara-gara na keumarahan, timbul deundam, ka lheueh pisah. Kadang-kadang beurokon geutanyoe lam masjid, kadang-kadang bersama dengan mereka-mereka itu. Karena ka dihasut oleh iblis, ipeuitam até beliau sehingga deundam, jiôhlah daripada syedara-syedara geutanyoe. Iblih nyang seunang, iblih nyang meunang, jih nyang prok-prok jaroe. Maka sigohlom keujadian nyoe bak uroe nyang sangat mulia nyoe, lôn keuneuk sampaikan memang beutôi daripada iblih, yaitu penyebab keumarahan. Teubukti sebagaimana sabda Rasulullah, "Innal ghadaba minasy syaitan." Sesungguhnya marah itu datang daripada syaitan. "Wa syaitanu khuliqa minan nar." Dan syaitan itu diciptakan daripada api. "Fa innama tudfa'un naru bil ma'i." Maka sesungguhnya api itu akan bisa mati dengan air. "Fa idza ghadiba ahadukum," maka apabila seseorang di antaramu itu marah, kata Rasul, "falyatawadda," maka hendaklah dia berwudu. Rupanya meunyoe teungoh beungéh cocok meuwudu, lheueh meuwudu baca Al-Quran ataupun zikir. Leubeh-leubeh lam buleuen Maulud meuseulaweuet buleuen keupada baginda Nabi. Yakinkanlah, nyan akan gadôh, yaitu penyebab lam até geutanyoe ka ibalot lé iblih. Nyoe kon uroe nyoe teungoh gob paki, geutanyoe teungoh seuuem bensin tasipreuk, peue han beureutoh teumalom. Tatkala teungoh paki tamina, tajak meuwudu ngon soe paki lom hana lé. Nyoe kheueh uroe nyoe le that-that penyebab, yaitu buet iblih sehingga geutanyoe tuwoe dan lupa soe musoh geutanyoe sungguhnya. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. Kata Allah, "يا أيها الناس," wahai segala manusia, "قد جاءتكم," sungguh datang akan kamu, mau'izah, pelajaran, "من ربكم," daripada Tuhanmu, "وشفاء لما في الصدور," dan jeuet keu ubat bagi peumantong peunyakét nyang na lam dada geutanyoe. "وهدى ورحمة," Al-Quran menjadi petunjuk dan rahmat bagi orang-orang mukmin. Cuman Teungku, peue puléh teuma peunyakét nyang na lam dada geutanyoe? Nyang keuh peunyakét gob ék gaji dan ék darah teuh. Thang lam gampông nyoe hana beusoh-soh keudeh. Gob bloe keulukah geutanyoe ka lé seu-uem teuh. Teuleubeh-leubeh kadang uroe nyoe gob ibloe Honda Vario, ka meureuôh that nampo lé geutanyoe. Ureuëng paleng beutôi tatkala gob bloe Honda Scoopy, tapakat jieb kupi bereh. Nyoe teuh gob ka ibloe moto ka krot muka teuh. Pane nyan keumpeng sabu-sabu nyan. Pane nyan keumpeng chip nyan. Nyang ban-ban até di geutanyoe uroe nyoe. Ék göt taibadah keupada Allah. Maka peunyakét até hana imeukat bak rumoh sakét. Bék neujak bloe teuh peunyakét beungéh 2000 dokto hana. Dok, teuh peunyakét iri, 50.000 hana. Teuh peunyakét ria hana bak rumoh sakét. Peunyakét ria, peunyakét beungéh, peunyakét takabô. Nyoe ka meusapat mandum lam até geutanyoe, ubat adalah deungon seubab bacaan Al-Quran. Gob bloe moto beuseunang, teukeudi kadang na aneuk teusakét poh 12 malam, musém ujeuen lom. Kon ka jeuet talakée moto teutangga tanyoe kon. Tapeugah péng gob hana gét, meunyoe hana gét, ék ibi moto gob. Nyoe keunyoe peunyakét geutanyoe tan tasadari, ibadah gura teuga, ria, iri meusapat bak geutanyoe. Cuman tatkala lagée nyan geutanyoe seunang teuh, tatkala teutangga teubloe moto, nyan hana dengki geutanyoe. Kareuna meunyoe biet geutanyoe dengki, ureuëng dengki akan seumpit rezeki geuh. Lôn ulang sigoe teuk, ureuëng dengki seumpit rezeki. Maka, bék sagai-sagai brok até lé keupada gob, bék brok zan teuh keupada gob. Nyoe até nyoe adalah raja. Dan bandum nyoe adalah bala teuntara. Apabila gét até geutanyoe, maka teuntara akan gét. Até takheun keu gob, teutab sakét inoe bak até, kan jareueng neuteumeung. Até ukalon droe keuh cukôp sakét teuôt una. Hana, teutab até sakét, maka tulông jaga até. Manusia geubina ateueh kriet, bék peusakét-sakét até manusia, sulit manusia maafkannya. Kriet até manusia. Maka lôn peusakét até gob, meunan doa bak Allah, meudum Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang. Meunan cit lam gampông nyoe, bak uroe nyang sangat mulia nyoe, geutanyoe meunyoe biet na beungéh-beungéh nyoe tulông laju neubi, yaitu keumaafan, karena Allah pun Maha Pengasih, Maha Penyayang. Ya, maka geutanyoe tatkala ka na teutangga nyang bloe moto, nyoe beuka seunang teuh. Kadang-kadang na that linto daerah lôn Aceh Utara. Kan jeuet taék moto teutangga teuh kan. Di geutanyoe minyeuk hana payah bôh. Pajak hana payah bayeue. Bôh angén ban hana payah bôh geutanyoe péng. Modal peue sagai, tinggai ék dalam peugah sagai, "Uma mangat that-that, bèe wangi moto droeneuh." Cukôp mangat taduek. Bèe taék moto gob, bèe tikoh maté lam moto lagoe. Nyan troh keudeh kheun teuh, tarék lé 20 sapo atau 50 sapo, tabôh minyeuk. Tinggai peuék-peuék sagai. Pajak hana keunong, ban hana payah tabloe, tinggai sagai beuterima kasih kabeh. Maka neumeudoa lam gampông nyoe bah le keudeh moto lam gampông nyoe, teukeudi ho tajak ka ramé. Cuma lagèe tapeugah bunoe, teukeudi beutôi teungoh malam, kadang buleuen 12 na ujeuen-ujeuen teuk sakét aneuk teungoh malam. Nyoe ka na moto teutangga teuh. Cuma ladôm beu-o teuh ureueng Aceh. Tetapi tiga teuh ai meulakèe. Jak keudeh bak piknik bèk ka moto gob. Jak keudeh kadang bak teumpat rekreasi ka moto gob, nyan han jak buet. Nyan mada sigoe sagai bi. Maka peunyakét-peunyakét lagèe nyan tulông syara peujiôh. Nyan peunyakét lagèe nyan geupeunan deungon peunyakét TBC. TBC bak uroe nyoe kon ubat batuk. Teutapi TBC bak uroe nyoe adalah terlalu banyak cemburu. Teukeudi na lam gampông nyoe han ubah peunyakét nyan. Nyan malam jeuet jak, tipék pamflet ubé ôk mantong nyak ubah gobnyan. Tuléh laju inan, keluarga TBC. Yakin kalah. Insya Allah padum goe geubaca meunyoe gampông, kok batuk ubé kelong, enteuk muphom keurawi. Nyan TBC terlalu banyak cemburu, pinah peunyakét nyan. Insya Allah kadang ka geupinah. Mudah-mudahan geutanyoe lam gampông nyoe beujiôh peunyakét nyan. Maka dengan sebab geutanyoe itu baca Al-Quran, akan jipeutunyok oleh Allah Subhanahu wa Taala kepada geutanyoe. Na ladôm uroe nyoe ka hana patéh, yaitu peutunyok. Nyoe nyang sayang lôn, padahai Al-Quran adalah peutunyok geutanyoe. Ureuëng nyang han patéh, yaitu Al-Quran peutunyok, persis lagée sidroe ureuëng jak bloe moto barô keudée. Jibi buku peutunjuk, nyoe setir, nyoe rhem, nyoe gah. Gobnyan kleuprip geuhang geupatéh nyan rhem. Hawa geugah sabe uup laju gobnyan. Nyan teutap lam meulueng rhot. Beutapatéh. Maka deungon neupeutrön Al-Quran, "Wallazi yunazzilu ala abdihi ayatin bayyinatin liyukhrijakum minadh-dhulumati ilan nur, wa innallaha bikum laraufur rahim." Dialah Allah telah menurunkan Al-Quran kepada hamba-Nya Muhammad untuk mengeluarkan geutanyoe daripada kegelapan kepada cahaya. "Wa innallaha bikum laraufur rahim," dan bahwa sungguh terhadap geutanyoe Allah penyantun dan penyayang. Cuman lheueh geubi yaitu geutanyoe yaitu peutunyok dan rahmat. Peue teuma teungku rahmat nyan? Rahmat adalah pemberian daripada Allah atas dasar kasih sayang-Nya. Rahmat bisa berupa pengampunan dosa, perlindungan, petunjuk, serta kebaikan-kebaikan lainnya. Ureuëng baca Quran akan diberi rahmat oleh Allah Subhanahu wa Taala. Masalah uroe nyoe takalon, kadang raseuki ka hi meunan-meunan, beuseuring cit baca, na bocoran Al-Quran. Ya, 1000 Dinar, surah Al-Waqiah, cuman bék cit até ka hana gét lagut kali baca, até gét lagut hana baca, bék meunan. Beuramal laju geutanyoe. Maka titipan lôn bak uroe nyang sangat mulia nyoe kepada ureuëng droeneuh, ka hana jiôh that neucok contoh, neucok mantong bak leubah. Ka han tem cok kadang bak manusia, neucok contoh bak leubah. Peujeuet teuma geujak boh contoh bak leubah sehingga Allah Subhanahu wa Taala neuabadikan nama leubah di dalam Al-Quran. "Yakhruju min butuniha syarabun mukhtalifun alwanuhu fihi syifa'u linnas." Yang keluar daripada perut lebah oleh minuman yang menyalahi segala warna padanya, minuman itu menjadi obat bagi manusia. Keupeue Allah geujak peuduek ubat bak lebah keu manusia? Pakon han Allah peuduek yaitu ubat bak merpati mantong? Pakon han Allah Subhanahu wa Taala neupeuduek bak jamok, bak lat-lat, bak cicém burung? Sehingga tatkala geutanyoe butuhkan obat geutanyoe yaitu mudah tajak cok. Peujeuet Allah geujak peuduek bak leubah? Meunyoe bak leubah peureulée keu ubat seuuem dang tajak cok ilée, meunyoe hana doa, hana iéleumé, iteumeung boh iték bak ulée titôp. Tapi peujeuet, karena pada saat Allah Subhanahu wa Taala ingin memberikan wahyu kepada makhluk terbang seluruh jih, neukheun bak watée lé Allah, "Sungguh bak uroe nyoe lôn akan lôn letakkan salah satu di antara kalian sebagai obat penyembuh bagi manusia." Manakala bak ideungoe nyang na makhluk terbang, merasa takabur, merasa riak, merasa, "Oh, mah hebat that, geujak peuduek ubat keu khalifah bak geutanyoe." Mandum makhluk po seunang, mandum makhluk po riak, mandum makhluk po teukabô. Tok nyang hana teukabô watée nyan, tok nyang hana riak watée nyan, itulah leubah roh ikheun sawa lôn nyoe, dan han mungken Allah geujak peuduek nyan bak lôn. Maka dari itu, Allah mengangkat derajatnya dan meletakkan di mulutnya dengan sebab tawadhu, merendahkan diri. Maka di geutanyoe, meunyoe memang peureulée geuangkat derajat oleh Allah, nyoe beutawadhu geutanyoe. Bék sok that tanyoe. Memang mandum geutanyoe na boh sikumbong teungku. Até-até geuyueb kadang na ubé boh pép-pép ubeut. Na kadang até geuyueb ubé masjid nyoe raya. Ureuëng nyang yueb ubé ôk peugah haba han teuga, tapi nyang yueb ubé masjid nyoe bagian peugah haba siblah keudée Bireuen nyan ata nèk geutanyoe jameun-jameun. Nyang bamba neumbong. Nyoe takaji-kaji bak leubah mantong neucok. Nyang peurtama, hana mungken tapeugah habéh dua boh teuk sagai mantong. Nyang peurtama dileubah, neu dileubah. Setiap nyang jih yaitu hisab, nyoe ata gét-gét. Ha. Kon hantom neudeungoe, kon leubah daerah nyoe jihisab leubeueng nan deungoe, hana ka? Jadi, leubah nyoe jihisab saripati bungong ata gét-gét. Tatanda droe teuka jeuet keu ureuëng mukmin meuri, peue nyang tahisab ata gét-gét. Han ék tahisab lagée uroe nyoe, yaitu sabé, sabu-sabu, bakong. Seubeutôi jih sabé nyan jeuet salah deungon surah, maka peureulée jak beuet duek. Sabé nyan jeuet teungku, sabé teuh nyang saboh mok 5.000. Nyang peugét laju kuah-kuah sang geueung, peugét kuah sang boh limeng. Silahkan. Nyoe salah deungoe surah uroe nyoe. Boh 50 jipeubloe. Nyan kon sabé tapi sabu-sabu. Beuleuheun uroe nyoe adoe aduen ka ngon cip damino, han seumpat tapeugah ateueh mimbar, ateueh dakwah barô paih peugah nyan. Meunan cit bakong, bakong nyan jeuet seubeutôi jih bakong teuh bék salah deungoe. Bakong asoe nyang nek culok lam geuheuem tapike biléh nyang 10.000 saboh plôk gasbi, tapike biléh idong inoe nyan jeuet. Kan bakong ganja nyang jipiep lé aneuk tanyoe jindram keu reuneng mandum bansa Aceh. Maka nyan keuh sibagoe naseuhat dari lôn keupada ureuëng droeneuh. Dan nyang teurakhir, nyang keudua, dileubah setiap nyang jipeuteubiet lé jih, nyoe jeuet ubat bagi gob. Tatanda droe teuka jeuet keu ureuëng mukmin meuri, peue nyang tapeuteubiet nyan jeuet ubat keu gob. Jeuet keu naseuhat keu gob. Bék até tapeuteubiet bahasa geutanyoe uroe nyoe, ureuëng sakét meulinggai gob. Tajak rumoh sakét, taeu gob ka botak takheun. Euma beudôh, sang kukalon droe keu pruet ka raya, ôk ka botak, sang ka hi tuyul hana treb keu lé nyoe. Ma ureuëng sakét kiban. Tajak ureuëng sakét tabi seumangat, tapeugah hana droe, hana Masjid Al-Furqan, hana mangat. Meunan tapeugah haba seunang gob. Meunan cit teungoh gob paké, tapeudamé lé geutanyoe, bék teungoh gob paké, troh geutanyoe meutamah takheun, ah, meunan ikheun, meunyoe ngon lôn, abéh hi. Nyan ban lôn tapeucui tanyoe nyoe bék tanyoe tatangkap droe teuh. Meunyoe ka jeuet keu ureuëng mukmin meuri peue nyang tapeuteubiet lé geutanyoe nyoe, yaitu jeuet keu ubat, jeuet keu naseuhat keu gob. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa wa rahmatul lil mu'minin. Geupeutreun Al-Qur'an keu geutanyoe mandum, nyoe jeuet peunawa jeuet keu rahmat. Mudah-mudahan bak uroe nyang sangat mulia nyoe, walaupun siat meureumpok, insya Allah semoga tameureumpok lé keumbali. Mungkin teuk na watée-watée laén tameureumpok geutanyoe. Maka bak uroe nyang sangat mulia nyoe tacok keusimpulan laju. Meunyoe geutanyoe pengen udeb lagée udeb ureuëng nyang bahagia, meuninggal lagée meuninggal maté syahid, seulamat bak uroe peungiringan, peurlindungan pada uroe nyang panas, peutunjuk daripada keusesatan, beuseuring-seuring neubaca Al-Qur'an. Karena Al-Qur'an itu adalah firman Allah yang Maha Pengasih, menjadi benteng terhadap syaitan, menambah berat di dalam timbangan. Mudah-mudahan tatkala tanyoe woe bak Allah, beujeuetlah geutanyoe menjadi ureuëng-ureuëng nyang memang merasa kehilangan geutanyoe, seudeh ureuëng biang na. Bék meulinggai geutanyoe ikhém, ka hana lé raja upat lam gampông, abéh ikhém lam gampông nyoe. Mudah-mudahan geutanyoe beujroh geutanyoe bak Allah dan menjadi pecinta Al-Qur'an. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ayyuhan nas, ittaqullaha haqqa tuqatih, wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum mau'izatum min rabbikum wa syifaa'un lima fis suduri wa hudaw wa rahmah, wa hudaw wa rahmatul lil mu'minin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fil ayati wa zikril hakim, wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas sami'ul basir. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الناس، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. برحمتك يا أرحم الراحمين.